Leslama-inek, leslama-nwen, i wigad d-ileqḍen akkagi isallen sya d sya, wayen d-icudden akkagi s annar n tmussni, tezrigin-agi ad d-ittilin beddemma i wid yettarun, i wid yeqqaren daɣni, nekkini ahat mgaradeɣ ɣef wiyaḍ imi tikkelt tamezwarut ara d-awiɣ ayen uriɣ ɣer tzeqqa-agi neɣ ɣer tzeɣwa nniḍen anda ara nruḥ, xaṭer tura d tafsut, d lawan yettilin les salons-agi deg yidlisen sya d sya di tmurt-nneɣ. Bas lferḥ d ameqqran, nniɣ-d deg Umecras i tikkelt tamezwarut i d-wwiɣ ayen uriɣ, voilà, d adlis-agi ɣef Lewnis Ayt Mengellat. L'art d'écouter Ayt Mengellat, neɣ ma yella yehwa-yawen, anamek i s nezmer ad nsel i Ayt Mengellat. Nekk ar ɣur-i timesliwt n Ayt Mengellat ahat txulef ɣef tiyaḍ. Selleɣ-as mačči akken i selleɣ i wiyaḍ. Donc ma ad as-nsel, ur ilaq ara, s la philosophie, tesleḍ daɣen ad tefkeḍ tameẓẓuɣt akken iwulem lḥal. D asmuzget i nesmuzgut, d asmeḥses, d asmuzget i nesmuzgut i Ayt Mengellat, mačči d timesliwt. Xaṭer tura llan wiyaḍ ad sen-tesleḍ, ma yili ddḥis, ma iɛeddu kamyun, ma iɛeddu traktur, ma yili ṭṭbel, ad sen-tesleḍ. Mi Ayt Mengellat ilaq ad tesleḍ di tsusmi. Faut écouter attentivement. Donc dagi ḥkiɣ-d amek i selleɣ, ayɣer i selleɣ, tikwal weḥd-i, tikwal akked wiyaḍ. D waṭas yeɛni i d-uriɣ nniḍen, icudd-d akka ar ɣur-s. Deg uḥric wis sin xedmeɣ, fkiɣ awal i lɣaci, pourquoi ils écoutent Ayt Mengellat, ayɣer sellen i Ayt Mengellat, kul yiwen yefka-d ṛṛay-is s wudmawen-nsen i tout dagi. Aḥric wis tlata xedmeɣ-d une interview, neɛni steqsaɣ-d Lewnis ɣef waṭas n tɣawsiwin, aṭas i s-fkiɣ dagi deg isteqsiyen, yerra-yi-d fell-asen. Mebla ma da isefra xedmeɣ fell-as daɣen, ahni d-afen imdanen deg udlis-agi. Am akken daɣ d-ddmeɣ kra deg ubruyen n wayen yecna, wigad yawni yiwet n s aqerru, les expressions très fortes i yessexdem Ayt Mengellat, ferneɣ-d kra deg ubruyen, nniɣ-d acimi i ɛeǧben wigi ugar n wiyaḍ nniḍen deg wayen yecna. Voilà, c'est. Ddmeɣ-d taḥemmalt, tizli. Tizli tamezwarut, asmi yebda akk ccna, nekker-d yis imar-nni di ṛṛadyu, di ṛṛadyu tis snat, ṛṛadyu anda xedmeɣ aussi amecwar meqqar ula d nekk dinna. Donc dinna i nsell i Ayt Mengellat, ini découvri ar Kamal Ḥemmadi, tebra Rebbi s lxir, netta i s-d-ifkan isefra imenza yecna, tḍilleḍ-d akkin ad d-taweḍ Muḥemmed Gerfi akked Buxalfa, Dda Belqasem, Nnuba n Yeɣriben. Dinna i nsell i Ayt Mengellat. Chaque fois yili ujdid yusa-d Ayt Mengellat. Dinna i d-iban tikkelt tamezwarut i d as-nsell, i d aɣ-yeɛǧeb. Aql-i usiɣ-d aberrani, fkiɣ iɣeblan awal. C'est des chansons qui nous ont marqué, ǧǧant-d later. U nekkini kecmeɣ tasdawit, si tesdawit mi iwak uɣaleɣ di l'animation, mmugreɣ-t-id di l'animation sur scène, ama di tesdawit, ama di ṛṛadyu, daɣen asmi xedmeɣ di ṛṛadyu, invitiɣ-t, ama deg imukan nniḍen di la scène, xedmeɣ aṭas yid-s la scène. Donc tigi akk i ijebden s argaz, c'est-à-dire l'homme, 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 bien sûr, amek yella, amek yettedder, c'est un mode de vie, Ayt Mengellat, c'est un mode de vie. D anamek i zemren yimdanen ad ṭṭfen d amedya. C'est un mode de vie qu'il faut prendre comme exemple. Ɣas ulamma aṭas i yettwayen akken nniḍen, ma yettɣima akken di rrif, ahat fehmen-t akken nniḍen, netta d lekdeb. La société-nneɣ twar, timetti taqbaylit twar, yessen amek ara s-yelḥu, yeɣra-tt akken iwulem lḥal, yenna-d kullec ɣef teqbayli. Donc, amek akken, il fait attention. Il fait attention, win yetteqsus uzrem, yettagad aseɣwen. Ɣef annect-agi, yeɛni, ferneɣ wakken ad xedmeɣ ɣef Ayt Mengellat. Tebɛeɣ si zik, selleɣ si zik. Donc, d ayen i yi-yeǧǧan ad d-iniɣ amek i s-selleɣ i Ayt Mengellat. Ahat ula d asenfar, c'est un projet ara yilin ar zdat. Ayɣer ala, ad s-xedmeɣ tasuqilt. Les projets ar zdat, nniɣ-ak-id, tura sɛiɣ yiwen n wedlis nniḍen ɣef la poésie, donc d asmedyez, qui va venir après, wejden, hein, zwareɣ-d wagi n Ayt Mengellat, mi ad d-yernu wayeḍ, amud isefra, akken nniḍen, am akken daɣen ara xedmeɣ wagi, ad t-ssuqleɣ ɣer taɛrabt. Tfehmeḍ-d, aṭas daɣen ay steqsin, ay adra, ayɣer i txedmeḍ livre-agi neɣ adlis-agi, ad t-id-xedmeɣ ɣer taɛrabt daɣen, ad d-ḥkuɣ Ad d-ḥkuɣ ɣef wannect-agi, acu ɣ-yeǧǧan nḥemmel Ayt Mengellat, ad sen-nini i wiyaḍ ayɣer nḥemmel Ayt Mengellat. Aḥlil wi ẓran, aḥlil ur neẓri. Tura, il faut vulgariser akk lecɣal-agi. Ayt Mengellat, am akken zemreɣ ad d-awiɣ ɣer wiyaḍ, c'est-à-dire zemreɣ ad d-awiɣ aussi acu yeǧǧan imdanen sellen aṭas i cceɛbi, Gerwabi, Caɛu d wiyaḍ merra. Donc zemreɣ aussi ad t-id-rreɣ ɣer teqbaylit, même si ruḥen akk sagi si la région. Mais donc asuqel, la traduction, yelha daɣen, ma xedmeɣ-t i wiyaḍ, les arabophones, ad sen-nini d acu ɣ-yeǧǧan ad nmil ar Ayt Mengellat, ad s-nsel i Ayt Mengellat. Tameslayt-nneɣ, ad ffɣen, ad ffɣen, ad selsen wiyaḍ, ad ẓren wiyaḍ ayɣer i nḥemmel. Voilà. Tanemmirt-nwen ula d kenwi ɣef leqdic-nwen. C'est une bonne chose, kenwi tettakem-d afud d ameqqran.